Vale, ara curva dreta tancada. Passo pel peralte. Vinga, avall. Vale, curva esquerra tancada. Vale, baixa el cap. Dreta. Arrels. Vale, avall. Tranqui, tranqui, no li fotis molt. Vale. Esquerra. Suavecito. Pedra. Vale. Vale. Dreta. Ai, esquerra. Vale, espera, espera, que estic aquí negociando curvas. Pujar o baixar? Espera. 2. Arrel. Vinga, va, ara agafa't que bé, que es belluga això, Vale, arrels. Arrels, espera, esquerra i dreta. Per aquí. Vale, baixa el cap. Arrels, esglaó i esquerra, i hi som. Vale, curva tancada esquerra. Ara curva de dretes. I pugem una mica. Sí. Vale, ara baixa. Esquerra. Freno, dretes. Cop de pedal. Vinga, fluixo, esquerra. Vale, bony, avall, ara. Curva dretes. Esquerra. Dreta. Vale. Esquerra. Freno. Esquerra i dreta. Vale. Ara tenim un giro molt tancat de dretes. Vale, deixem de pedalar. Passem. Vale, ara una mica de baixadeta. Hi ha un escalonet. El farem. Ah, mira, ja l'han tret. Ja està. I ara ve giro d'esquerres. Pedres, escaló, terra, pedres, dreta, vale. Baixa una miqueta el cap, arrel,
Dreta. Vale, dreta. Esquerra, baixador, dreta. Esquerra, pedres. Dreta. Vale. Aquí estem al mur del Castellciuró, de l'Institut. Vale. Aquí. Vale, hi som.